Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗ передачин черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова тата Елена Нарпи. 2020 ҫулта пирӗн аслӑ поэтӑмӑр, классикӑмӑр Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Эпир ҫав сӑлтавпа паян хамӑр передачӑна ҫӗнӗ форматпа ҫырас терӗмӗр. Пирӗн передача паян Наци библиотекин конференц-залӗнче ҫавра сӗтел форматпа иртет. Пире пулӑшакан операторсем паян Андрей Спиридонов тата Павел Иритков. Хамӑр патра пирӗн хӑнара паян Константин Иванов пултарулӑхне тарӑннӑн тӗпченӗ, тишкернӗ, пӗр кӗнеке кӑна мар кӑларнӑ паллӑ ученӑйсем. Вӗсем Виталий Григорьевич Родионов профессор тата Станислав Алексеевич Александров Убасси. Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ хӑнасем. Тавтапуҫ сире те. Пӗрремӗш пирӗн калаҫӑва хутшӑнас текенни эпир хӑвӑрӑн кӑмӑлӑра пӗлесшӗн. Виталий Григорьевич, эсир пуҫлатӑр-и? Чи малтан мӗн вӑл литература, кам вӑл ҫыравҫӑ, кам вӑл тӗпчевҫӗ, кӗскен ӑнланмалла. Мӗншӗн тесен кайран тавлашусем ан пулччӑр тесе кашни хӑй евӗрлӗ ӑнланма пултарать. Паллӑ ӗнтӗ, илемлӗ литература ҫинчен калаҫнӑ чухне эп астӑвап-ха тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче «От, тет Нарспи апла, Нарспи капла», Эп калап, апла пулсан кайса хупӑр тӗрмене ӑна деп, чӑнах та преступница вӑл деп. Уголовлӑ кодекс. Уголовный кодекс тытӑр та кайса хупӑр деп. Ӗмӗрлӗ те ӑнланмасть кала. Ӑҫта вӑл Нарспи деп. Тыт тытса парӑр мана деп. Вилтӑприне кайса тупса парӑр деп. Вӑл йӑлт шухӑшласа кӑларнӑ Константин Иванов. Вӑл йӑлтах ҫыравҫӑ пуҫӗнче ҫуралнӑ сӑнар. Вот ҫав вӑл чи Тӗпре пулмалла, тавлашнӑ чухне, калаҫнӑ чухне нихҫан та Нарспи ҫинчен калаҫмалла мар, Иванов ӳкернӗ сӑнар ҫинчен калаҫмалла. Нарспине мухтамалла та хурламалла та мар, мӗншӗн Иванов ҫавӑн пек кӑтартнӑ тесе шухӑшламалла. Вот хайхи пирӗн литература ҫинчен калаҫни пулчӗ. Нарспи пек хайлавсене Ҫав тишкерӳ мелӗсене пӗлекен ҫынсем калани пӗлтерӗшлӗ. Ну, анчах та ку пӗлтермест вӗт-ха. Нарспи поэмӑна вулакан ҫынсем нумай. Вӗсем хӑйсен шухӑшне калама пултараймасть тенине. Ҫук ӗнтӗ, ҫук ӗнтӗ. Вӗсен, паллах, вӗсем кӑсӑкланаҫҫӗ. Мӗншӗн апла? Мӗншӗн чӑнах та упӑшкине вӗлернӗ-ха? теҫҫӗ. Эпир тӳрех калатпӑр, Нарспи упӑшкине вӗлермен. Константин Иванов ӑна ҫавӑн пек кӑтартнӑ. Вара кӗрсе катпӑр. Вара тӳрӗ ҫул пулать, ӑнланмалла ҫул пулать. А Нарспи вӗлернӗ тесен вӗлернӗ вӗлермен. Чӑнах та тӗрмене кайса хупмалла пек туйӑнать. Чӑн пурнӑҫри пек пӑхсассӑн. Урӑхла каласан эпир Нарспирен уйрӑм авторне ниепле те пӑхма пултараймастпӑр. Вӑл илемлӗ хайлав пулнине манса кайма юрамасть. Вӑл ҫыравҫӑ пуҫӗнче ҫуралнӑ сӑнар. Йӑлтах ҫыравҫӑ патне тухас пулать. Ансат чӗлхепе каласассӑн, апла пулсассӑн, Константин Иванов Нарспи сӑнарне кӑна пӑхатпӑр эпир. Нарспи вӑл чӑн пурӑннӑ ҫын мар. Вӑл йӑлтах Константин Иванов шухӑшласа кӑларнӑ, мӗнле-тӗр шухӑш калама, мӗнле те пулин идея калама шухӑшласа кӑларнӑ сӑнар кӑна. Ну, илемлӗ хайлав сӑнарӗ ӗнтӗ, паллӑ ӗнтӗ вӑл. Илемлӗ хайлаври сӑнар ӗнтӗ вӑл пурнӑҫри сӑнар мар вӑл. Пире Ман шутпа, Станислав Алексеевич тата урӑх темскерлерех шухӑшлать мар-и-ха? Вот эсир мӗнле шухӑшлатӑр кун пирки? Хуть те мӗн каласан та, ҫавах та вулакан, вулаканӗ вӑл Нарспи сӑнарне йышӑнать мӗнле? Нарспи упӑшкине вӗлернӗ. Анчах та мӗне пула? Мӗнле сӑлтав? Кунта ирӗклӗх проблеми сиксе тухать. Константин Иванов вунҫиччӗри каччӑ анчах пулнӑ ун чухне поэмине ҫырнӑ чухне Нарспи поэма ҫырать те кайран ҫак унӑн пултарулӑхӗ ҫинче мӗн чухлӗ тӗпчевҫӗ, мӗн чухлӗ профессор, мӗн чухлӗ тата ытти ҫавӑн пек спирт завочӗ таранах кунта вӑл мӗн туса парать, никӗс туса парать вӗсене укҫа ӗҫлесе илмелли мӗнсем сӑлтавсем туса парать. Апла пулсассӑн пӑхӑр-ха вӑл ҫавӑн пек шухӑшламан та вӗт-ха вӗт унӑн поэми ҫав таран пысӑк. пӗлтерӗшлӗ япала пулса тӑрать тесе. Вот, мӗнле калама, феномен, вот, пирки мӗн калама пулать? Ҫыракан нихҫан та шухӑшламасть вӑл. Вот эп халь ҫырап та ҫак япала пӗтӗм тӗнчипе паллӑ пулать. Ун пек пулма та пултараймасть ҫырнӑ чухне. Вӑл ҫав тӗнчене кӗрсе каять вӑл, вӑл артист калӑпӑр роль вылянӑ чухне вӑл хӑй ҫинчен манса каять. Вӑл ҫав хӑйӗн рольне кӑларас тесе вӑл унта ҫынна вӗлернӗ чухне вӗлерме те пултарать, вӗлернӗ пек тунӑ чухне. Ҫавӑн пеккисем те пулнӑ историре. Мӗншӗн ҫав тери кӗрсе каять сӑнара. Ҫыравҫӑ вара сӑнара кӗме эс ху та ҫыравҫӑ. Тепӗр чухне кӗрсе каян тунӑн темиҫе кунран тин тухатӑн ҫав сӑнартан. Ун пек те пулма пултарать. Апла пулсан тепӗр ыйту ҫуралчӗ. Вот халь каларӑмӑр, поэт ҫырнӑ чухне шутламасть ӗнтӗ унӑн миҫе ӗмӗр пурӑнасса хӑйӗн Бахтин калать, тӗлӗкӗрчӗ сирпӗре вӗрентеттӗрччӗ. Кайран хайлав хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнма пуҫлать тесе. Автортан уйрӑлса. Халь пирӗн чылай калаҫатпӑр Нарспи ҫинчен. Хӑш-пӗр ҫынсенче илтме те пулать. Мӗн, чӑвашсен Нарспи поэмсӑр пуҫне никам та ҫук-им, нимӗн те ҫук-им теҫҫӗ. Вот апла пулсассӑн шайлаштарса пӑхӑр-ха. Чӑваш литературинче Нарспи чи ҫӳлти хайлав е ун шайӗнче тӑракан тата хайлавсем пур-и пирӗн? Е капашаҫ те пулин, тен. Атту пулма пултарать ҫав пек. Ун ҫинчен нумай калаҫнӑ-калаҫнӑ та ӑна эпир хӑпартса янӑ ҫӳле, питӗ ҫӳле. А ыттисем, тивӗҫлисемех, вӗсем ҫинчен калаҫманнине пула тӑрса юлнӑ ҫав пек айккинче. Ҫав пек мар-и? Спирт виҫмелли индикатор темскер мӗнсем пур, спиртомерсем. Ҫавӑн пек спиртомер текен кун те хаклӑха виҫмелли мӗнсем пур. Пӗрремӗшӗ, эсир такӑшӗ каларӗ, Пӗрремӗшӗ миҫе профессор, мӗн чухлӗ ӑслӑ ҫын калаҫнӑ, вӗҫӗ-хӗрри ҫук миҫе ҫул ӑна евӗрлесе драма хайлавӗсем, Айдар, ытти Осиповӑн япалисем те, музыка, мӗн кӑна ҫук. Художниксем ӳкереҫҫӗ. Паян кун вот Хамӑр ҫеҫ мар тата калаҫатпӑр. Ман, ман умран, манран таракансем те хам вӗсенчен таракансем Нарспине пула, Нарспи хайлава пула. Эс вӑл апла калать, ку капла калать. Вӑл ҫавӑн пек пулмалла та калаҫтаракан япала вӑл вӑхӑт иртет тепӗр майлӑ. Вот коммунистсем вӑхӑтӗнче унта социаллӑха палӑртса вот унта пуян чухӑн пуян чухӑн пуян тӗпре. Кайран вӑхӑт иртсе кайрӗ халь унта халь тепӗр вӑхӑтра мистика, халь мистика модӑра. О, Упаҫҫипе Родионов мистика ҫинчен калаҫа пуҫларӗҫ. Тепӗр вӑхӑт ҫитет те тата темскер ҫинчен мода пулать. Ҫав мода та Нарспире пур иккен. Вӑл апла пулсан, вот Бахтина аса илтӗн, Станислав Петлаев, пысӑк вӑхӑт тен, большое время тенӗ. Вӑл вӑхӑтлӑх проблемӑпа акман чей ӗҫес килчӗ те сыпрӑм та хутӑм, кайран мана вӑл кирлӗ мар. Вӑл ҫав вӑхӑтлӑх япала вӑл. Ак класс кӗрешӗвӗ, ак мистика, ак ку тепри вӑл. Килет те каять, килет те каять, килет, Нарспи юлать. Кашни вӑхӑт валли вӑл темскер тупӑнать унта. Упаҫҫи кунта пит лайӑх тӗпчет ҫав енпе. Пысӑк вӑхӑтпала философи куҫӗпе тарӑннӑн кӗрсе кайса кала-ха хӑвӑн шыравсене. Мӗн каласшӑн ӗнтӗ? Ну, кунта Константин Иванов Кашкӑр эпир ӑна ҫам пек ятне парас терӗмӗр. Мӗн, унсӑр пуҫне пирӗн писательсем, ҫыракансем нумай, Айхи те пур, мӗн, Ҫеҫпӗл пур, мӗн, ну, тата Хусанкай, тата тӑсма пулать ҫав списокне. Анчах та кунта тепӗр япала. Нарспи вӑл питӗ интереслӗ хайлав. Ӑна поэма теме поэма теме май пур, анчах та поэма тап-таса поэма мар вӑл. Унта мӗн халап жанрӗ жанрӗпе те виҫме пулать ӑна. Сюжечӗ Мӗн ӑна эп мӗн поэма халап теп. Ӗнтӗ мӗншӗн? Мӗншӗн тесен поэма вӑл Европа палли, халап вӑл мӗн, ну, чӑваш палли пултӑр. Мӗншӗн? Кунта ҫак хайлавра унта тухӑҫпа анӑҫ та сисӗнет. Вот. Тухӑҫ вӑйӗ вӑл арҫын. арҫын вӑйӗ. Хӗрарӑм вӑйӗ вӑл мӗн анӑҫ вӑйӗ. Мӗн пӗлетӗр, ну, ҫав Китай символӗ иньпе ян. Ҫакӑнта та вӑл курӑнать Нарспи поэминче. Нарспи поэминче кунта мӗн хӑйне евӗрлӗ жанрсемпе вылянине кӑтартать Иванов. Кунта грексен мӗн паллисем те пур. Эп ун пирки ҫырнӑ, халь пурне те каламастӑп та пуль. Мӗн, ренессанс палли, романтизм палли, реализм палли, вӗсем пурте пур. И ҫав вӑхӑтрах вӗҫӗнче, вӗҫӗнче халап палли пур. Вӑл Нарспи пирки халь те Силпи ялӗнче калаҫаҫҫӗ тет. Ун юррисем халь те ялта, ял ҫинче юлнӑ тет. Урӑхла каласан, вӑл мӗнле каламалла ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ халап. Кунта каллех тухӑҫпа анӑҫ, Пуҫламӑшӗ астӑватӑр пуль, пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса, Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Вӑл пуҫламӑш хӗвел. Хӗвелтен пуҫлать и вӗҫӗ ҫӗр айӗнче выртать Нарспи, тӗттӗм вырӑнта выртать, тӗттӗм тупӑкра выртать вӑл. Ак тархасшӑн сире хӗвел тата ҫӗр айӗнчи тупӑк, тӗттӗм. Калӑпӑр, урамри ҫынсем, вӗсем ятарласа филологине пӗлмеҫҫӗ, филологи саккунӗсене пӗлмеҫҫӗ, текста тишкерме пӗлмеҫҫӗ, вӗсене пирӗн ӗнентерес пать, ӑнлантарас пать. Эс каланӑ пек ӑнлантарни питӗ хитре, Нарспине ӑнлантарнӑ пек. Вот ытти сӑмахсене те калӑпӑр, текстпа тата урӑхла ӗҫлеме пулать. Калӑпӑр, халь ятне каламалла-ши, пӗр пирӗн тӗпчевҫӗ мар, халь радиожурналист ӗнтӗ вӑл калать. Нарспи тет, ашшӗне калать тет, ӗнтӗ чӑнах та тепӗр ҫул кӗтӗр-ха мана, кӗтӗр тепӗр ҫул. Пӗлетӗр мӗншӗн ҫӗмӗк тепӗр ҫул кӗтни тет. Вӑл шутласа кӑларнӑ вӑл. Ҫав тарнӑ хыҫҫӑн темиҫе кун иртнӗ, темиҫе эрне иртнӗ те, вӑл тет, пӗлнӗ тет, иккен ун тет, уйӑх хушши килмен те тет, ун ача ҫуралмалла тет. Ага, кӑна, кӑна вуланӑччӗ. Ун пек... Юрать вара. Апла тет ун тепӗр ҫулталӑкран тет ача ҫуралмалла пулнӑ. Вӑл ҫавччен вара ача ҫуралатчӗ те, тӑхтаман ӑна качча илмеҫҫӗ. Вот ҫав пек. Ну, ӗнтӗ кунта тепӗр Иванов пек шухӑшласа кайнӑ ӗнтӗ вӑл. Халь Иванов хӑй ҫук та-ха, ӑна хирӗҫлесе каламашкӑн. Тата Иванов пек тата мӗн тума пулатчӗ? Пирӗн Акӑ текст пур, ак Ивановӑн тексчӗ пур ҫакӑнта Нарспи хайлавӗ. Унтан ниҫта та тухса кайма юрамасть. Тата айтӑр филологирен айккине каяр мар. Урамри ҫынсем мӗн каласшӑн? Каяр мар, тӗрӗс калатӑн, Виталий. Калаҫаҫ, такамсем те калаҫаҫ пирӗн. Анчах та кунта тепӗр япала пур. Чӑвашла калаҫма пӗлес текенсем чӑваш чӗлхине тарӑннӑн пӗлетпӗр тесе шутлаҫ пулмалла. Чӑвашла ҫырнӑ текстсене те вара вӗсем хайлавсене те хак параҫҫӗ, тем те хак параҫҫӗ. Тахҫан ӗмӗрне ирттернисем урӑх ӗҫпе, халӗсем вӑхӑчӗ пушӑ та, вара вӗсем аптранипеле тӗрлӗ чӑваш сӑмахӗсене тытса тем кутӑн-пуҫӑн ҫавӑраҫҫӗ. Кунта наука никӗсӗ ҫинче юлмалла пирӗн. Мӗн каласшӑн пулнӑ апла пулсассӑн Нарспи поэмӑна ҫырса Константин Иванов. Упаҫҫи пӗрне каларӗ. Каласа пӗтермерӗм эс мана. Чӑнах та чӑваш пурнӑҫӗнче вӑл вӑхӑтра пин те тӑхӑрҫӗр миллион ҫулта ҫиччӗмӗш ҫулта ҫул вӗҫӗ саккӑрмӗш ҫул пуҫламӑшӗ ҫав тӗллевлӗ ҫырнӑ вӑхӑтра чӑваш мӗнпе пурӑннӑ? Яккӑнта ман кун кӗнеки пур. Эп упаҫҫине панӑ вӑл, паллах, тытса вулани, вуламани пӗлмест. Ак ҫакӑн пек кун кӗнеки ун. Ӑна копилесе илнӗ. Кунта тӗлӗнсе каймалла ҫав вӑхӑтри лару-тӑрӑва вӑл мӗнпе сывланине пӗлме пулать. Ионова эпир пӗлместпӗр-ха. Пирӗн пӗрремӗшӗн Нарспирен тухса каймасӑр Нарспине ҫӗрӗн-кунӑн тупаҫҫӗ пек тӗпчес пулать. Анчах та Лушкова пӑхса Нарспи тени нар, п, мӗн тесе ҫеҫ мар, системӑллӑ пӗтӗм... Вот системӑллӑ, эс мана чартӑн, Виталий, каласа пӗтерме. Вара унсӑр пуҫне Нарспи хайлавӗ ҫеҫ мар, унӑн тата ытти хайлавсем те пур. Бахтин мӗн каланӑ? Автора? Пӗре вилӗмлӗ мӗне ҫыравҫӑ пулма пултарать автор. Вӑл вилет те хайхи пирӗн автор вӑл таҫта Ну, ҫын автор ҫын ӗнтӗ. Анчах та хайлавӗ вӑл ҫырни ҫакӑ авторсӑрах пурӑнать. Унсӑр пуҫне пур автор-художник текен япала. Вӑл кунти Нарспипе ҫеҫ, Нарспире ҫеҫ мар пурӑнать, вӑл тимӗр тылӑра та пурӑнать. Тата мӗнле-мӗнле хайлавсем Шуйттан чури, икӗ хӗр. Вара ҫавсене пӗрле пӑхса кӑна эпир Иванов художник пек куратпӑр, художник пек. Вара Нарспире мӗн калас тенине ыттисемпе ӗнентерме пултаратпӑр, сивлеме, хирӗҫлеме пултаратпӑр. Вот ҫав пек мелсемпе ӗҫлес пулать. Ку пӗр ҫулӗ вӑл. Тепӗр ҫулӗ ман шутпала. Унӑн вот ҫакӑнта каллех илсе килтӗм халь кӑтартма мӗн мар. Юмах питӗ хитре хыпар кӗнеки кӑларнӑ Вӑранӑр та пӑранӑр чӑваш ҫыннисем. Кунта вӑл Геннадий Федорович Юмах тӗлӗнмелле лайӑх текстологчӗ. Иванова текстолог пек лайӑх тӗпченӗ ҫын Юмахсӑр пуҫне урӑх ҫук та пуль. Ҫаксене тарӑннӑн тӗпчесессӗн, унтан пуҫне унӑн кун кӗнекине лайӑх пӗлсессӗн, кам вӑл Иванов тенине пӗлсессӗн, вӑт Упаҫҫи астӑвать ӑна, ҫакӑнта тӑршшӗпе хакӗ штамп пек лартнӑ япаласем. Ӑна ҫак ҫырнисем пуххинче каланӑ, саспаллисем тӗрӗсленӗ тесе каланӑ. Нимле саспалли те тӗрӗсленмен. Вӑрттӑн ҫырса хунӑ, шифрланӑ текст пулнӑ унта. Дмитрий Кочуров тесе ҫырнӑ. Мӗншӗн ҫын пек ҫырнӑ? Мӗншӗн тесен вӑл ҫав тери юратман, вӑл ҫеҫ мар, ӑна пӗччен туман ӑна хӑйӗн юлташӗсемпе. Апла пулсассӑн пирӗн ҫав вӑхӑтри Константин Ивановӑн кӑмӑл, шухӑш-кӑмӑлне пӗлме пулать. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпир лайӑхрах Нарспи ҫине кайран ҫаксене пӗлнӗ хыҫҫӑн, ҫав вӑхӑтри Чӗмпӗр шкулӗнчи мӗнсене пӗлнӗ хыҫҫӑн кӗрсе кайма пултаратпӑр. Эсир ӑна таҫта ҫырса пичетлесе кӑларнӑччӗ, халь пире куракансем валли калар-ха. Вот кунта вӗт-ха Леонардо да Винчи те хӑйӗнче вӗт-ха шифрласа хӑварнӑ ҫапла-и? Нарспире те апла пулсассӑн мӗнле шухӑш шифрласа хӑварнӑ Константин Иванов? Кӑна пирӗн Упаҫ йӑлать калать. Нарспипе Сетнер тӑвансем. Вот кӑна эп интернетра курнӑччӗ, эп ку шухӑшпа тӳрех калатӑп, килӗшместӗп. Каллех текстра ҫук вӑл. Текстра ҫук. Текстра пур эсӗр тӳрех каласа пӗтерме парӑр. Текстра пур вӑл. Мӗн Нарспи амӑшӗ туй тӑвас умӗн хӑнана чӗнет. Айтир-ха, тӑвансем, тет. Атьӑр-ха, мӗн, килӗр туйне тӑвар, тет. Тӑван сӑмахне пӗр кашни кашни мӗн кил-йышне кӗрсе чӗнет ӗнтӗ пурне те. И пӗр вунӑ хут унта асӑнни ҫав тӑван. Но анчах та эпир тепӗр чухне калатпӑр ӗнтӗ, тӑванӑм тепӗр. Но вӑл хирӗҫле те пулма пултарать. Анчах та авалхи чӑвашсем мӗн ҫӗнӗ вырӑнта пурӑнма пуҫланӑ чухне е ял пуҫламӑшӗ пултӑр тейӗпӗр. Ҫавӑнта вӗсем пӗр ӑрури ҫынсем кӑна пулнӑ. Чӑвашсем ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче унччен те кайнӑ юнашар ялсем тӑрӑх мӗн упӑшка хӗрӗ валли шырама, каччӑ валли мӗн арӑм шырама кайнӑ уже пӑхкаланӑ, айӑкка ҫӳренӗ. Урӑхла каласан кунта ҫичӗ ютран килнӗ ют вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ сӑмах. Ҫичӗ ютри ҫын кирлӗ пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫывӑх тӑванӗпе пӗрлешсен вара. малашлӑх ку Ну, ҫемье малашлӑхӗ Станислав Алексеевич, Ачасем вунҫичӗ ҫулхи Константин Иванов ҫак поэмӑна ҫырнӑ чухне ҫав япаласем ҫинче шухӑшлама пултарайманах вӑл. Вот ҫакӑнта Виталий, Виталий каларӗ-ҫке, кунта хӑйне евӗрлӗ мистика та пулма пултарать. Станислав Алексеевич, эс тӗрӗс те калан, анчах та тӗрӗс хушшинче хушӑран тӗрӗс марри те кӗрсе каять. Акӑ мӗн, сана питӗ лайӑх ҫирӗплетеп. Константин Иванов ялне Вӑрмар районӗнчи Кавалтан пырса ларнӑ, Канаш районӗнчен пырса ларнӑ чӑвашсем, ытти ҫӗрти чӑвашсем пырса ларнӑ. Вӗсем уйрӑм касӑсемпе ларнӑ, ҫавӑнпа та Тури касра пӗртӑвансем пулма пултараҫҫӗ, тепӗр касра те пӗртӑвансем пулма пултарнӑ. Ҫавӑнпа та анатри тата анат енчи чӑвашсен ялӗсем вӗсем пӗртӑвансем мар. Унта чылайӑш тӗрлӗ ҫичӗ ютсем те пур. Ҫавна пӗлес ҫав. Унта темле пулать. Тата эп ҫак пек те шутлап. Енчен те автор тӑвансем ҫинчен сӑмах пынине калас тенӗ пулсан, вӑл ҫавна мӗнле те пулсан систерсе хӑварма мел тупатчӗ. Кунта шухӑшласа кӑларни кирлӗ мар. Эпир халь текстран айккине тухса предположени пулма пултарать пуль ӗнтӗ. Куралӑр хатархашӑн. Паянхи вулакан, ҫамрӑк вулакан Паян 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнакан валли мӗн хакли пур ҫакӑнта. Историне пӗлнисӗр пуҫне юрать терӗмӗр, чӑваш тӗнче курӑмне кӑтартать. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи чӑваш пурнӑҫне кӑтартать. Юрать, ӑнлантӑмӑр. Кивелмест. Кивелмест терӗмӗр. Вот, малашлӑх валли мӗн пур? Мӗншӗн вӑл кивелмест? Паян вот телефонпа выляса ӳсекен, гаджетпа ӳсекен ҫамрӑксем валли. Вот ҫавӑн, ҫавӑн, ҫак хурав ҫине хуравлама ыйтатӑп сире. Станислав Алексеевич, сире те Виталий Интереслӗ пуҫларӑр-ха. Мӗн ку вӑл мӗнле каламалла ӗнтӗ, сӑнар тесе апла-капла. Ахаль темле вӗрентӳ кӗнеки кирлӗ сире. Ну, каҫарӑр та вӑл, ман шутпа вӑл Юрать, вӗрентӳ кӗнеки тееймӗп. Кунта, кунта тӗп шухӑшӗ, ак ҫамрӑк ҫын. Мӗнле шухӑш Нарспирен илме пултарать? Кунта ҫут ҫанталӑк йӗркине пӑсни, туй пуҫланчӗ, тухса тарать Нарспи хӑйӗн юратнӑ Сетнерӗпе. Вӑл ҫут ҫанталӑк йӗркине пӑсни. Кам пӑсать кунта ҫут ҫанталӑк йӗркине? Нарспи пӑсать-и е Нарспин ашшӗпе амӑшӗ пӑсаҫҫӗ? Унӑн ирӗкне хирӗҫ кайсах вӑйпах юратман ҫынна качча парас тени вӗт-ха тӑватӑ вилӗм патне илсе ҫитерет. Трагеди патне ҫавӑ илсе Кунта ҫакнашкал япала. Вот этнографсем ҫырса кӑтартни, унта тепӗр чухне енчен те ҫакнашкал пулӑм, ҫакнашкал япала ялта пулса иртсен, вара ялти ваттисем пуҫтарӑнаҫҫӗ те и ҫак ыйтӑва татса параҫҫӗ. Урӑхла каласан, идеаллӑ вариант пулмаллаччӗ. Виталий Григорьевич, паянхи куҫпа пӑхсан мӗн хакли куратпӑр ҫак поэмӑра? Кӗскен. Ну, Упаҫҫи пӗринчен тӗрӗс каларӗ. Вӑл чӑнах та эпир ӗнтӗ паянхи пурнӑҫпа мар, вӑл вӑхӑтри пурнӑҫа пӗлес патши малтан, унсӑр ӑна тӗрӗс хак пама ҫук. Юрӗ. Паянхи пурнӑҫа Нарспипе Сетнере килте ларт, вара ҫавна тӗслӗх ил те ӑна хирӗҫле ун пек пулмасть вӑл. Вӑхӑтне кӗрсе каяс пулать. Апла пулсассӑн чӑвашсем ҫав вӑхӑтра мӗнле пурӑннӑ? Ӑна пӗлес пулать. Константин Иванов мӗнле ҫын пулнӑ? Эпир ун урлӑ Нарспипе Сетнере мар вӗрентетпӗр. Эпир чӑваш историне, чӑваш ҫав вӑхӑтра мӗнле пурӑннине, тата малтан мӗнле пулнине, вот ҫавна вӗрентме кирлӗ вӑл. Хӑвӑрах цитатӑлатӑп халь, хӑвӑртрах ҫавӑрттарса тухас тесе. Эсир пӗр вырӑнта ҫырнӑччӗ, Михӗтерпе карчӑкӗ мар, ӗнтӗ хӗрне вӑйпа качча парасшӑннисем. Нарспи хӑй вӑл чӑваш традицине тытса пыракансем тесе ҫырнӑччӗ. Мӗн енчен? Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗн мул тени нихӑҫан та вӑл хаклӑх пулман. Тӗрӗс. Хӑйӗн ҫын чӑвашсем вӗсем яланах личность пек ӗнтӗ, мӗнле вырӑсла калама самодостаточный пулнӑ, ҫапла ведь? Вара кунта Нарспи хӑйӗн те личность вӑл, вӑл самодостаточный, вӑл индивидуаллӑ ҫын вӑл, анчах та ун ирӗкне ашшӗпе амӑшӗ ҫав мул мӗнне мул серепине лекнӗ ашшӗ-амӑшӗ унӑн ирӗкне катертме пӑхаҫҫӗ. Ҫавна хирӗҫ ҫутҫанталӑк та тӗрӗс, тӗрӗс, мӗн тӑвать? Хирӗҫ тӑрать. Ҫавна пула пуль тен мул хыҫҫӑн кайнӑ вӗт-ха. Пӑхӑр-ха, тимӗр тылӑ баллада пуҫламӑшӗнче Константин Иванов ҫырса хӑварнӑ. Усалан текен ан вӑрат. Кам, кам вӑратса ячӗ ҫакӑнта Нарспире усалне? Ман шутпа, Михетерпе карчӑкӗ хӑҫан та хӑҫан вӗсем тӑван хӗрне килсе ылханса хӑварчӗҫ. Ун пекки сыпӑк пур вӗт? Ылханичченех усал тунӑ. Вӑл ҫураҫнӑ чухне ӳсӗр ашшӗ-амӑш тет, хӗрне итлемерӗ тет, Нарспи калани пур. Ӳсӗрпе хӑйӗн хӑйсен хӗрне сутса яраҫҫӗ, мулшӑн сутса ячӗҫ тесе Вот вӗсем капитализм серепине лекнӗ. Вот, эп ҫавна, эс вуланӑ ӗҫре шӑпах ҫавна калап. Юрий Михайлович Артемьевпа эп яланах тупӑшап. Вӑл калать, кивелнӗ йӑла-йӗркесене хирӗҫ тӑнӑ Нарспи. Хӗре вӑйпа парасси кивелнӗ йӑла йӗрке теме пулать-и ӑна? Вӑл шӑпах капитализм вӑй илнӗ чухне мул мала паянхи кунхи пек мул мала тухса тӑнӑ чухне шӑпах урса каяҫҫӗ тӑхтамансемпе Михетер йышшисем. Кивелнӗ пурнӑҫ йӑли мар вӑл. Вӑл шӑпах ҫӗнӗ пурнӑҫ палли. Вот паянхи пурнӑҫа илетпӗр те, вот тӳрех лайӑх хаклама пулать. Ҫав михетерсем, тӑхтамансем вӗсем, паянхи пуянсем вӗсем тӗрӗссипе Апла пулсассӑн паян хӗрсем михетерсене суйласа илмен пулӗччӗҫ-ши тӑхтамансене? Вот. А мӗн чухлӗ унта Нарспи пек тыткӑнра пурӑнакан хӑрхӑмсем ҫав пуянсен, паянхи пуянсен, мунчасенче, мӗнсенче кӑтартаҫҫӗ унта. Ҫапла вӗт? Эпир киносем куратпӑр, мӗн хӑтланаҫҫӗ? Вӑт ҫав пурнӑҫ вӑл тӗрӗссипе каласан таврӑнчӗ вӑл. Михетерсемпе Тӑхтамансен пурнӑҫӗ таврӑнчӗ. Ҫав пурнӑҫа ӑнланма пулӑшать паянхи ҫамрӑксене. Апла пулсассӑн капитализм, ну, укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пурнӑҫ килсе чӑвашӑн пурнӑҫне, чӑвашӑн ҫураҫуллӑ пурнӑҫне аркатса тӑкнӑ. Аркатса тӑкнӑ. Шӑп ҫав ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑш, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗ, ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗ чукун ҫулсем сарнӑ. Вот капитализм сарӑлса ҫитет Раҫҫейре. Пирӗн тӑрӑха та ҫитет. Ну, Шӑп ҫак вӑхӑтра шӑпах та ҫак ыйту вӑл питӗ ҫивӗчленет. Мулпала Укҫа, мул. Унтан тата эрехӗ тата, ну, хупахсем, эрех, вот ҫав проблема. Тӑван ҫирӗ тӑванах. Тӑван ҫирӗ тӑванах пулса тухрӗ. Вӑл тата ҫитменнине Нарспи поэма пирки ытларах калаҫрӑмӑр-ха эпир Константин Ивановӑн 130 ҫулӗ ҫитнине халалласа Нарспи ҫинчен кӑна калаҫмалла мар пуль кунта. Ытти хайлавсем те пур-ҫке-ха. Тӗрӗс. Нарспире кӑна мар, Калӑпӑр ҫав тӑван ҫирӗ тӑванах тени вӑл ылтӑн мӗнре те тимӗр тылӑра тимӗр тылӑра питӗ вӑйлӑ палӑрать. Питӗ вӑйлӑ палӑрать. Кунта ӑна ни пиччӗшӗ уҫса кӗртмест, тепӗр тӑванӗ уҫса кӗртмест те юлашкинчен усал ӑна тылласа тӑкать. Тӗн чури трагедийӗнче те мул проблеми мала тухать. Паллах. Ҫавӑнпа Нарспипе каллех ӑнланма пулӑшать. Мул проблеми урлӑ тата вӑл пӑхӑр-ха мӗн калать. Унта вӗт-ха мӗнле вӑл ҫырма пуҫланӑ кӑна ҫырса пӗтернӗ пулсассӑн паллах питӗ вӑйлӑ трагеди пулнӑ пулӗччӗ. Унта мула пула тӑван тӑвана вӗлерет. Тӑванлӑха тӑванлӑха пӗтерни ку вӑл чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пысӑк трагеди тесе шутлап. Хӑрушӑ, хӑрушӑ. Унтан пысӑк хӑрушӑ япала ҫук. Ҫак сӑмахпа пӗтерер пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи передача вӗҫленчӗ. Пирӗнпе пулнӑшӑн тавтапуҫ. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.